alama seki azotala ne mabele paki angalia udongo. Esa na batu Kuna watu vina bando maisha yao tola kama mabele naangalia tu udongo. mabele Udongo esa mtu ni mtu alaniwe anayetegemea mwanadamu edikia epaya moto. Kotala mabele Acha kuangalia udongo. tika Yesu anamusha yo Acha Yesu kunaprosha na watu watala tutu uone vizuri. dimasha lelo Siku ya Mungu afatuze Ele tuze Mungu samaki kwa kikuchama. nyoroka Nyoroka. pesa mniomba de basi Salomo sana bali Umsalimie mwenzako mwambie kwamba Solomoni alifanya makosa. ifale aloma Ilibidi aseme somo biragi kia tenu waniko filme bwe sema kama makasi ifale aloma bwe ilibidi aseme sinya engle likola niaje mbayo alama ya tai juu ya mawingu. po niaje ikola sinya Juu mawingu haitaonesha alama. sali ere kolobake engle azole kalikolo asie Alifanya makosa kusema tai na kushika mawingu, kusema tu mawingu. ndio sikalo saki Ndio kwenye aliharibishia mambo. ndela kitimba na Ndio sasa nashuka mara moja. Matthieu chapitre 3 verset 7 Mathayo sura yake ya 3 mstari wa 7. anga verset Utasoma ile shairi. Nini natendeka? siweze fungwa Mbingu ilikuwa wazi. na mungongo zote manasi Na sauti ilikuwa sabeni kusema siwe esa na kisapia tunaonyesha alama. atuma ni evangelii za mambo na Biblia Watu ambao wanapendaka injili, Mungu awabariki. siwe fungwa Mbingu itakuwa wazi. yoka mungongo Sikia sauti. huyo ni mwana wangu Oyo zama nanga. mumusikilize Oyo kae